aja lalo tak capai ria sange asu jangan aja lalo tak capai naria sange asu jangan reko pura kina toa mace toki ujangan punna eroko inake mae ko ribala kuna kusare yang kojuku mu panik ribalamu ilong gini situ cepi anak darah mulam peke siwani purana kawin anak darah mulam peke siwani purana kawin nate me wilakai nana jambangi kasor lakai to pagajasi pak nade nalu demi sulara nana teme tu iale nana palao pasae elong malayin na siya. Hati-hati memilih hati, jangan sampai salah hati. Hati-hati memilih hati, jangan sampai salah hati. Nanti kamu sakit hati, lama-lama patah hati. Lama-lama patah hati, mati di bawah pohon jati. Nanti dimakan alati. Elong gini sih capi ya. Anu rena indot damisa mak baju kosa ilo lisa anu rena indot damisa mak baju kosa ilo lisa parita sa jampu tasa letu lisa minungesa naturungi bawa pusat sana lisi pole lisa buah mana tapalasa tapasi bawa lasa buah kita palasa Ko pasi anu na ro cerita na yero tahu melo masa sa tempo ta melo dia oh yero ah ya tapi opo to mi salobong pemakor kampung ro tapi dia to man aku mana makun re capi ya iya tuh makun re se sak sapo ya si bongkrak rahasia mah tuh kepada nama makun re biasa biasa ba imi nama siri bongkrak kongkoran mi kalingai tapi iya tuh mi makwa ya jadi ingkak perobu iya bujung ke salobong pong masalah kan ya baru untuk makun re permasa sak sifat telu macurita ya au tuling itu denita kak ya makan kak kursi di capi janda wah cantik pak anu kak cedi orang wah dulu terus mah senang jadi maka da yero si di maroko-roko apa dangi ro janda cantik ya nasang padakun rai magi yero nasang kemucia malakai na dua talu ni wasang melori kono mati to ni wasang lakai mu ya maka da yero makai cantik ai DJ ya kapas sapu ule masil yang ipamu ya angkat to sak di lau puji-puji ngi ya maka yero macumut gimana hewas ngi mu puji lakimu ya ada mulai masil yang nasa iro sak ditakule malupai ipamu sapu konanu kak we nama roki mato sak dengan nailala adaku agar maroki ya mat yero makai comok ya masa dek tu sinaku ati ipamu ya sak dia cacane ipamu konalai namo kematangan ngala namo more mak 4 juta leceng ya jadi makai doko ya pada lear pada norone ya tuh sapu ya nasang kunale cicang ipamu si minggu itu matu purana lala dia pada sikiba iya di sana mu baka bah papa aja mas cerita ya aja hati kilau utang bisa semar tuh naik mu pawe macam bos mai getin nenek ta hah nenek ta geti nenek tadi orang ya nalaman pantas sih ke arkas dia pakai muda api apa ya arkas tau macocoan gitu sapu murukku dikira saya ngurung dia na sapu maka siya kan dia on rotua aku na tahu bayangkan nih bawa nuli dia tuh kamu muda api ku serang ngasih ratau iya lo dapi mana ya mbok kok dia mata bale-bale memang mah lah jalan geti-geti na nenek tadi loh angka para tuh aku gagak
Iya teku pajasenge andriku pale malo napine mari ina pina mari laleng akan re pale andre natan si tanekas mau ben ramak goliling andriku to ngemalo nada retipu ina darat tipu pala selupa palelaupa ajatan si tanekas mako meru getik-getik na nene teriolo capi Ya mar be anu jero nange terlambat. Iku lah cara nang terlambat nange kalet tuh. oke Ya. wah Ada punya waktu aja. oke itu jambatan lawoy antari pada ki otot kor Ya. iro pahalang lak ka capi Ya. mana kasih dupe Pak Bindi pangotot ke tengah nah Ya. degan olah silesera Ya. maka dari Pak pangotoe anu pasoro Bindi mo Ya. maka dari Pak Bindi iko pasoro to mo Ya. misamo ke Bindi Ya. Honda kiki 90 tema dega par 9 soro Ya. oto e mitra sa par 9 soro Ya. Ya. iya palek pangoto ya rakas Ya. mas diri pasoro to nah Ya. nasabak polisi nalurang koryasi main kah Ya. maka dari pangoto iya ke ya padar ne mutaja pasoro to pura den lau pasoro to Ya. nama ulu Eh. baik makir kiring Pak Bindi Ya. nanori bindin nah napa piring bak ban ko yasik naulun nah Ya. asang katulu tu capak na bak ban Pak Bindi Ya. Ya. napa pir ko yasik naulun nah nah sakotja ko pasoro otomu Pak napa na melomita Ya. apa cili ulun na polisi pole foto nasang agak aja meleri tepa naso anu Pak Bindi me pasoro cepat makanya cepat bang aku Tahu ke polisi ya? matau tahu acu Ada tuh pemale ketika kita sopin bos. geti Petrana Lagi di Petrana. nalaman ngarkas Baru datang ya. wah kali geti Petrana riolo Awi. iya nak kasih tahu masolat dek endang iya andi tahu masuk tangin doku tengah bokui tangin doku namanya tangan boku deh endah tangin doku namanya